ihawin. Yan o. Pakoy. Masarap yan, iniihaw. Kaya ginagataan. Pangulam ka. Pangulam ka mamaya. Yan. Medyo malakas-lakas ngayon yung hangin. Pero kayang-kaya pa naman ang bangka namin kahit maliit. Yan. Oh. Wala pang sibad ng isda. Aroy. Mahaba pa naman yung aming pandawin. Wala pang kalahati yung nahahatak ni Ka-Amazing Nix. Yan. Yan yung aming huli. Ilan pa lang.